Siphila ngenxa kukho ikhuselo lakrazukayo. Asiphili ngoba sisithi sinokuqonda ngokuphila, kodwa siphila ngoba sinesethembiso sasekhaya. Oh Jesus. Haleluya. Hallelujah. Ndiyabulisa kwi-night prayer egameni lenkosi Yesu waseNazaretha. Amen. Hallelujah. Ndiyabulisa kwi-night prayer egameni lenkosi uYesu. Haleluya. Bendicela nje ngokuzithoba kakhulu, ndicele nje ootata basondele ngeneno. Ndicela ootata balapha ekhaya basondele ngeneno. Ukuze thina sonke.